Раҫҫей Президенчӗн ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчи хушӑвӗпе амӑш капиталне илме ирӗк пур ҫемьесене ака-ҫӗртме уйӑхӗсенче уйӑхсерен 5000 тенкӗ параҫҫӗ. Ҫакӑ ача виҫӗ ҫул тултарман ҫемьесене пырса тивет. Чӑваш Енре ҫак ҫӑмӑллӑхпа 24 пин ытла ҫемье усӑ кураять. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи пенси фондне те электронлӑ майпа заявленисем килме пуҫланӑ. Тӗрев укҫине Раҫҫей хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Ҫак нухрата илнӗ хыҫҫӑн сертификатра палӑртнӑ хисеп улшӑнмасть. Ку пулӑшӑва ҫемье тупӑшне кӑтартнӑ чухне те шута илмеҫҫӗ. Ҫак тӳлеве кӑҫалхи пӗрремӗш июль уйӑхӗнчен амӑш капиталне тивӗҫнӗ, вӑл шутра сертификатпа туллин усӑ курнӑ кашни ҫемье илме пултарӗ. Пенси фончӗн ҫак укҫана илме тивӗҫлӗ ҫыннисенчен заявлени кӑҫалхи октябрь уйӑхӗн пӗрремӗшчен йышӑнать. Ҫемьен ҫак тӳлеве илме право пулсан пур уйӑхсемшӗн те илмелли укҫана туллин куҫарса парӗҫ. Патшалӑх паракан хушма тӳлеве илме Пенси фончӗн сайтӗнчи харпӑр хӑй кабинечӗ е патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗ урлӑ электронлӑ формӑпа заявлени памалла. Ҫемьесене ҫак пулӑшӑва федераци бюджетӗнчен тӳлеҫҫӗ. Вӑл ҫӗршыври хальхи вӑхӑтри уҫӑлнакан эпидемиологи тапхӑрӗнчи хушма пулӑшу шутланать. Ҫак тӳлеве Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакан виҫ ҫула ҫитмен ачаллӑ 150 яхӑн ҫемье илме пултарӗ. Паянхи куна районта пурӑнакан 125 ҫемье заявлени электронлӑ майпа тӑратнӑ.